Daarom moet je opvragen en antwoord. Daarom 12 uur opvragen en antwoord. Meneer je voor een keer doen. Meneer je vooral de christen niet. Lekker weg bro. Meneer je dat doen. Want maar die op bank vraag je dan aheer dus op aheer go op bos. Als aan op bos. Ja, op ons aftak voor zo staat me bij dat. Na, dit abi, ik wou taking na vraag en antwoord. Dus alle vraag die abi, je bon ken kom, we gaan antwoord. Wees van vraag 4D. Natuurlijk, je dan actie onmogelijk zijn. If sansa je ziet dat na le kon val, je wan vrienden in Congo of zo. Dus, if na sabi dat je kan actie, maar if na contact, verkeerd dat aan je contact negatief zijn niet tegen 12 uur. Ik mag ook doen maar, hij theolatie. Toen nog geen aandacht. We hebben geen tijd voor grappenmakers en scoffers. Maar wij hebben lekker de scoffers zijn. Alright. Voor zo pik je de vraag, we wachten met de vraag op. We geven alle glorie en alle prijzen naar Ahaya, Bahashem Yeshaya, wa Ruach, dat na mide, ina neem van man picking a Christus, a Messias, nanga a Santa Yeye. We baron blessie odi. Die Heer Israël nanga alla de tranasies ay bribi. De fa Bijbel schrijft het aki. Die dem jufosi nanga alla bribis ma ekis blessie natuurlijk. Wie suma na you. Ja. Dus we baron blessie odi die alla de bardanga de safus en de verspreid na Heer grond tapulek vastschrifi in Jacobus 1 vers 1. We bari wan shalom mek a vrede van moro higado de nanga alles masai bribi, alles masai struggle, alles masai be moeilijk, alla de sikiwang. We take you in begi ook toe. Kara moro he wan wisfa ai shua wisfa ai bita. Trasa no de vidu. Ja, dus koop prijs aan moro he gado in alla situatie wisfa ai tranga. Maar go give na 1 Petrus 3 vers 15. Hoe de zeewan busi jabaka omra jarwa. Lek voor beta ka vorige lees ik ba uno hoop en uno begita kwans neki konya wa go pa peus no ja. Tak was neki ko biti ay go pa guau. Dus hoe de zeewan busi ja. Soms hoe met elkaar wa winter a winter wa mooi. A winter wa mooi ja. 1 Petrus 3 vers 15 mijn brada. 1 Petrus 3 vers 15. Meki masragado kom santa na ini unhati. En tanklari ala tem fu piki na wang bung fasi. Dus hoe de bardaf 12 lo. Hoe de stoka woordo. Lees het dan lezen. 1 Petrus 3 vers 15. Meki masra kom santa na ini unhati. Na da pai bigiere. Ini hati bardanga sa. Mek gado ko santa ini hati. You denki fa ye firi fa moro higado. Dena wan bon say no, de wan smasa wan do san ho won fu steli aan of suma gado. Ishigado ma nee mek gado ko santa in you ati. Dus I begin a mindset view, a sakafasi, a eer nanga respect sa ye gina moro higado nanga praise sa ye praising. Na dape I begin. Sa ye du moro. En tanklari ala tem fu piki na wang bung fasi na ibri suma disi sa aksi abra da hopu disi de na ini na ini. Dus moet dan klaar voor piki alasma. Hoe de barda guys toeka non stop voor piki alla vraag zij abi moeilijk vraag no de. Yashi. Dus we dan klaar voor piki alasuma alla vraag zij abi. In bribi. Once man wan sabi, once man wan leri. We dan klaar altijd voor piki dem. Go give me na 2 Timotheus 3 vers 16. Dan we gaan naar de eerste vraag. Dat tijdens we wachten de vragen. Ik vraag no de ook niet erg. Dat is soort dat des maar is tokato. Yeshi. Lees me brada. 2 Timotheus 3 vers 16. Alla scrivi ben komopo fu da mofo fu gado. Alla scrivi
alla de woord toe van Santa buku disi. Ja, meestal na wan libis mas don schrijven absoluut, maar woord toe moet of pe. Alla scrivi ben komopo fu da mofo. Fu gado. Alla den schrijf mopo fu a mofo fu gado. Leesi? En a de boom fu leri. En a woord toe fu gado de boom fu lerisma. If you want leer wan sani, you want sap wan sani, you want afvragen, daarom moet je afvragen en antwoord. Daarom 12 uur afvragen en antwoord. Meneer je voeren keer doen, meneer je vooral de christen niet. De normaal Lekker weg bro. Meneer je dat doen. Want maar die op die bank vraag je dan aheer do so aheer go do boss. If asano boss. Yes. De man dat na een script de Maleisi gi, een toneelstuk zijn schrijven van tevoren de Maleisi gi, maar unu jan so sai bribina ekte gado van Bijbel disi. De woord hoeven vanaf leri samoro. En a de boom fu leri. Fu fornamo. Fu formanes maar fu corrigeers maar. Dus a woord hoeven gado de fu corrigeers maar. Dus te je doen aan a maatstaf, a maatlint, a waterpas. Karala de sansa de marki kom. Yeshi? A winkelhaak. Sa de sansa de marki moro. A lineaal, a rolmaat, ala de sansa de marki. Faf libi, faf waka, faf dini masragado. Na buku jaye feneng. Dus lees het dan lees apis dati. A de boom fu leri. Fu fornamo. Fu formana. Formano. Fu sori da boom fasi. Dus na woord toe die zo corrigeer you. Dus dat woord toe die zo corrigeer you. Nom de wans maar zou je bari nom oordeel. No. Je mag corrigeers maar. Je ziet bijvoorbeeld, hey, afvoeren zij voor dat pe. A boek tak you no mag vervoeren. Dat na vermanen. Je ziet? Alleen zij je leed dat pe. Politieke leiders. Alleen zou je leed dat pe. A woord toe gado tak you no mag leed. Enzovoorts. Dus a de boom voor vermanen, corrigeers maar streng. A weet Jezus die je begi dape, nang ala de beeld, nang ala de sansa je do, a woord of gado e bari taka no mag. Vermanen, lees je? Fu sorry da moro boom fasi. En fu leri gerechtigheid. En a woord die ze leri gerechtigheid. Dus alla sansa je want sabi faf libi rechtvaardig, faf libi kring. Na woord die ze moto. Alla je religieuze praktijken moest moto van buku disi. Alla de chinsan sa je do moest moto van buku disi. No mantra presi. Lazy. Vers 17. Zodat hij da suma fugado sa de volmaak. Zodat hij da suma fugado oko de volmaakt. If je hoort alla sansa schrijven na buku jalek van Christus behoren, je ook volmaakt. En dat we streven gi. Dus de enemy is perfect. En dat want ik hem om streven voor vermaak. Dus na de vraag na antwoord sessie disi. We proberen voor alla sansa be dangara you, alla falsileri, u kon kape pisi. Kan. Springa dot baki. If we shoot fire again, dan we shoot fire again. Want a woord to fugado, na wan horu sai koti na ala to say en a woord to fugado, na wan fire. En a woord to fugado na wan amara sai boroka ala san pisi. Kan. Je siento. Nee, dape. Ja man. Nee, ala dape. Zodat hij vers 17 baka. Zodat hij da suma fugado sa conformar. Disi abi ala sanifa noudu. Fu alla bunguroko. Kan mi barada kan. Nou ook wel de vraag mi denk ik duidelijk. Daarom uto fulo. We doen vraag en antwoord omdat het belangrijk is. Je ziet nou omdat de vraag you know maar pik in de bepaalde religie PBD. Met ibebi do ala soort sanda, ala mai do een mening, ala mai do een denki, ala mai do een firi, yeshi. Go give me na spreken. Da je bigi leunen. We mi dati? Mi dat sapta kwangado dere. Mi dat di na mi fasi. Nee. No. We lees ik ba in 2 Timotheus dat na a woord hoef gado na a standaard, na a map, na a atlas, na a lineaal. Na dat moet na a Google Map, na dat moet charu go na juiste prespoom de en ano mag misi na no millimeter.
Dus mi dat sapta kwangado de medina na mi fasi en mi dat fam firi, mi dat jami de era na ja no of de sandat. You denki, you meaning, you antwoord zij bij abi ready. No. Lees mi barda na Spreuken 3 vers 5. Nou, je mening no belangrijk. Daarom we doen altijd vraag en antwoord. Dan of de kies aan van woord of gado. Kijk, die standaard lessen halen maar vraag en antwoord moet je de. En if je op ons aan zei, dan ga je no shen. No tek shen yan wisi. Yo tek shen dat je yan wisi dat je de. Aksa vraag, dat je kies piki. Zoek en gij zult vinden. Actie, naki, daardoor op dus even aksa vraag. De dinari van moro higa do piken. No neem aan. Yo daar probleem. Lees me barda. Spreuken 3 vers 5. Vertrouw na ini masra. Na nga yu heri hati. No mi data mi srefe firi ara. Mi data bibegi gado van wani. Vertrouw na ini masra na nga yu heri hati. Mi data biribina pater of abonumang. Na de yeye de chami. In saimu vertrouw. Vertrouw na masra na nga yu heri hati. In yu her ati. In yu her denki. In yu her firi. In alla yu her laatste wiri telekap a solfi futu in vertrouw in masra. In alla sani. Lees je? En no bouw na tap yu egi verstand. En in non bouw tap yu egi verstand. La stawantras man nonsens sakra uit. La stawantra religieus leider onzin sa tegi. Dus alla antwoord, alla passie, alla sansa je doet, moest moet over boeken ja. Daarom vraag en antwoord is zo belangrijk. Ik denk dat bij de duidelijke. We gaan naar de eerste vraag. En dan mogen we lezen in toe. En of we passie. If you don't want to lezen, schrijf het erbij. No lezen in. Dan we doen dat ook toe. Want we gaan leren moment om sabu schrift te hebben. Mijn zuster Jerelin Gracia actie van vraag ja zo. En zuster Jerelin actie taki GN. Goedenavond. Dat is naar GN toch? GN. Wat moet je doen om in zo'n geloof te stappen? Ja, mooie vraag. Maar dat niet op mooie vraag. Dan als zuster actie een mooie vraag. Zuster Gracia actie taki. Zij moest doen voor stappen in zo'n geloof. Wel, een geloof die is mijn karen zo. Want gado no giu geloof en gado giu wan fasi fu libi. Dus aan wansan sa je bribi wanda na wansan sa je doen, na wansan fa je libi, na wansan fa je taki. Het is jouw tradities en jouw gewoontes en jouw alles dat na Bijbel die zie. Alle de wetten dat ding zijn. Maar voor pika vraag voor kort. Zij moest doen voor stappen in haar geloof die zie. Want er zijn werkelijk verschillende religieën. Moslim, islam en verschillende honderden takken van christendom. Ja, de Oosterse religie. Ja, de Midden-Oosterse valsheid. Je hebt alle soort donkere richtingen ook toe. Je begrijpt. Je hebt alle soort sweetsoppie toe. En een soort zanden. Dus fafkona a true passie voor a santa buku disi. Fafkona true passie dati. Dat is nou een mooie vraag. Dat wat ik naar de Bijbel. Want unu, ko lezen het een tekst voor soepika vraag disi. Go give me na 1 Petrus 4 vers 14 voor soepika vraag van vrouw. Want im sap vrouw heb ik je vraag toch. Dat zou je sap ook toe voor kijken uit die de valse profeten sap ook in de laatste ding. Want dat schreef je ook toe takas. Maar zij tak was aan mano takelijk van de na boeken disi van de van de na wet. Let in de en af Satan. Lees ik in 1 Petrus 4 vers 11. 1 Petrus 4 vers 11. If one man staat taki. If one small taki, if one small piki one vraag, lees je. Make hem taki leki dem woord ben komopo fugado. Teo taki te oma fugado piki one vraag view te oma fugado tegi one san I'm doing, I'm picking, I'm taking like for the woord ook mot of fugado dus. Abuku dis. Kan. Want na buku dis na woord of fugado sam takanga libisma. Dus een vraag van zuster Jerelin Gracia na. Wat moet je doen om in zo'n geloof te stappen? Mooi zo. Dan ga ik ook give me waar dat je wacht naar. Waar is dat weer? Even hoor. Go naar handelingen 2. Go give me naar handelingen 2. Vers. We beginnen
Koluku. Koluku zei op dat. Agona 37. 37. Handelingen 2 jaar zo. Hij biga 37. Handelingen 2 vers 37. Wat ik nog een aantal tekst. Hoe lop pika vraag duidelijk toch. Hoe lop doen hij gauw. Je ziet. Als zuster actie tak samus doe stappen in a bribi van moro higado. Fafa stappen in a passie van moro higado. Fafa wakalik van gado wani. Je ziet dat na vraag van op in andere woorden geef je begrijping. Handelingen 2 vers 37 naar 38. Ja, zo voor die context. Want toen na adee voor Pinksteren, adee voor Pentecost, aan of de Bijbelse feest adee voor Fossi Fructus aan schrijven in Leviticus 23. Baka die Christus bij de opogwe, dat asanta je bij saka kona de discipelen toch. Dat furu juna nga furu trasma bij sansa bij furu heidenen sa bij volgen aan moro higado bij de naar Jeruzalem. Maar door de Fariseërs naar de valse leraars, de verschillende sectes naar Israël, de Sadduceeën, de Sadduceeën, de Herodians, de Fariseërs, de scribes, de verschillende groepen, de Zealots, de Sakari, alle de groepen hebben de in Israël naten dat beleers, maar om in verschillende valse leraars hebben wake up voor de Bijbel. Dat is maar bij last passie even, dat is maar nog best safa voor dini masal operaties moro. Dat is Santa je contact Petrus naar de traditiepol, die hebben begint in alle de talen sa de trasma bij verstaan. Dus handelingen 2, no hashara panapata, hashara ho hashara baba doisi, hashara baba de bambara baba bibabo. Nou, no af des aan dat na so taal sa maar bij verstaan. Te lezen handelingen 2 helemaal, des maar bij verstaan en die des maar verstaan preki, die Petrus brokken die de fini die Petrus die de woord of Christus fini, die des maar verstaan. Nee, sa de actie Petrus naar de discipel. Want de bij daar een verkeerde passie. Niet helemaal 100. Er bij mis want toezan. Handelingen. Dus na zijn vrouw, ongeveer. Zij moest doen nou. Zij moest doen voor wat kan hij juist passie. Lees je? Handelingen 2 vers 37. Nou die hebben meer disi. Dit is maar jera preekje voor Petrus. Lees hier handelingen 2 voor jezelf. Dat je shit kan preken, we preken die bakada santa je betapu en tapu zuster gracia. Dat is maar verstaan en als juku de in de atia schrijven want vers na lok toe. Nee de actie taksan. Nou die hebben meer disi. Dat sani ben juku dem na in dem hati. Lees je? Dus dat ben verstaan. Daarom de bieren en als juku de in de atia minga do jong atru. Dat is maar die zet tak jong. Nee de actie sem vraag van zuster die zei zou moest doen voor kooi na bribija. En andere woorden lezen. En dan ben piki en dan ben taki gi Petrus nanga den tra apostol taki. Mansuma nanga brada. Tawi musudu. Disi? Mansuma nanga brada de actie Petrus nanga de disciple. Sao musudu. Sao mdu koi na true bribi dati. Nee sa Petrus piki den. Dan Petrus ben piki den taki. Draai on libi. Sai musdu. Draai on libi. Im draai you libi. A eerste sans zij moet dus zuster gracia im draai you libi en no get confused nanga de sans de christenen taki de christenen te tak draai you libi de bedoel im kwa keer ki ko danser ta komen san no. Draai you libi van Bijbel repent na te je hoor de commanderi van moro hegado. Fa je draai you libi you be fufuru omdat a wet fu masagaro taki nom fufuru ine fur moro. I be lei omdat gado woord taki nom lei ine lei moro. I draai toch? Je bent je vast god of de slavenmeester naar de wetman. Ja toch? Je draai in een begi de moro. Je bent door alle soort san, je bent liba alle soort takuru libi. Je bent niet alle san sai wani, je bent do sai wani. Maar dat hij draai, dat na draai, je libi, 180 graden, dat je dus a buku die staki. Anon accepteer je in je hart. No, Bijbel schrijft taki, if je lobby Christus, je hoort de commanderi in. Lees je Godoro? Lees het maar, lees Godoro. Vers 37. Nou die hebben meer disi. Dat sani ben juku dem na in dem hati. En dan ben taki. Gi Petrus nanga den tra apostol taki. Mang suma nanga brada. Sangwi musudu. Lees je? Dan Petrus ben taki gi dem taki. Sabe taki dem. Draai on libi. En ibiri wang fu unu teki dopu na in da ning fu Christus fu kisi pardon. Dus te draai you libi te bigi do sa woord die se taki dat je teki dopu
fi kan kies pardon fi sondo. Dus dat in bigi doe ik eerst, zuster. Draai jullie bi. Tek Sani. Go give me na Sani. Sani. Psalm 119. Vers 9. Gwa onder zee. Yes. Ik ga lezen. Mhm. Psalm 119, vers 9. Lees je? Nanga sang wang yongu manka kirini hem serefi. Nanga sam wan yongu umang, wan sma sam wan koi na beribi, nanga sam kring en serefi. Faim draai jullie bi. Faim koi na geloof. Lees je? Te apoti praxeri bung na yu wortu. Mhm. Nanga miheri hati mi ben sukuyu. Mhm. O no give me pasi fu diribi komopo fu yu komanderi. Dus na te you draai en kon nga heer atina de commanderi fu masaragado, de wette fu masaragado. Na so je draai kon na pasi, na so je change you libi, na so je draai you libi da je tek dopu. Dus je welkom na unu, mi lobby sister, fu tek leri, want a Bijbel schrijft taki, te draai kon baka im tek leri fosi gona Hebreeën 5, vers 12, dat we horen vanaf 6 jaar zo. Met andere woorden, kon je een kort van je kooi na geloof. Dus je welkom na uno na sabat bijeenkomsten, na al onze feestdagen, voor de one body, want de Bijbel schrijft dat je hem verlaat aan bijeenkomst, je op een bijeenkomst, want die Christus betekent de discipel, en dan betekent je want hij also met no. Qua one precies de bribi, want daarom has schrijft dat je, en ik hou, soms maar dat je me dat hij biga door me, dat door de na Bijbel, dat na onzin, onzin. Christus stak per 2 of 3 dagen en we hem verlaten bij inkomst, we hem verlaten als samenkomst voor z'n dan na dape gado e gileri, na dape gado pot de edeman voor leri, na alasan de fini dape familie na ngabar dape fa voor dini gado samen. Dini gado natuurlijk uiteindelijk na las man moest vetige egi verlusu, maar vervolgens op rechts revi in een groep gado euroko altijd. Dus je welkom na uno, dat je tek leri, dat je tek dopu. Lees je me brada? Hebreeën 5 vers 12. Hebreeën 5 vers 12. Bikasi na dat tem dati umusude leri mankaba. Lees je? Unserefi abi wan suma fa nodu fu leri den fosi fundamenti fu den wortu abragado. Dus als sister Gracia, you have to learn de chimvi, you have to learn de smini also toch? Maar fosi go bigi leris ma, Yusref abisan? Bikasi vers 12. Bikasi na dat tem dati Hebreeën 5 vers 12. umusude leri mankaba. Unserefi abi wan suma fa nodu fu leri den fosi fundamenti fu den wortu abragado. Dus je hebt ons maar van nodig voor leren je de fosse fundamenti voor gado sister Gracia. Dat je tek leren dat we je pi broko alle de vals leer, alle de tekstpedes maar je go naar taki mag nya aguno want slacht en eet. Dat we sorry fini niet met bla bla bla. Maar sans schrijf je dat kan dat schrijf dat alleen de lei. Vader mij tak jeetjes naar bewut man, dis dati en afrok to in Genesis naar be apra of naar be seks. Alle de soort lau san we leren fini na nga Bijbel want fosse is er go panya woord to baka. Umasma en mansma. Mus panya woord to dis absoluut. De sister you have to leer depth in view. Dat voor sigo gileri is er mus kies leri so je ko na berebidis. Dus je accepteer a truva Bijbel die sister. Je kon na uno je leri, je kan eenmaal daar internet je go na YouTube daar schrift 12 follow daar kan bigi tek leri dape. Want dat technologie daar zo in afos do na mo her ala de na uno. Go YouTube daar schrift 12 daar bo uren lessen daar, vraag en antwoord sessies, lifa fu leri, fa fu boroko ala de falsi sani puro iti verstaan. Want dat nou voor de commanderi ook toen boroko ala hei sani puro in verstaan ala hei san sai open serve tegen masagado. Geboren opnieuw. Kan je geboren opnieuw misisa dat je tek leri. Nee, dat je hoort de commanderi, dat je kisa ko uno kondre, want if je go na Marcus 10 vers 17, arki dat we horen ja, met de koe maar vraag die skiri. Zo tra vraag bij jou zo moro, lees de laatste one die zie. Berda Lorenzo mine look ook toe, zuster Rafinho donu fai guangai. Ja, mi lo fa sister die se pot de tekst altijd gides, maar thank you sister Donu. Hij mooi fishi voor true.
Ja, man. Fario en Luko ook toe, hè? Lees me, brada. Markus 10 vers 17. Lees je. En die hebben go bakken naar passie, want suma ben lonkong naar hem. En hebben boygi kindigi hem, en hebben actie hem taki. Was maar lonko na Christus ko boy kini gang. Aba begrijp tak na map chim garo dape. Na passie. Lees je. Bung masra, Lees je. sami musu do, fu kisi libi futego. Uiteindelijk kijk op neer naar zijn vraag van vrouw Bakker. Zij moest doef kiezen lief tego. Zij doef kooi naar beribi want in kooi naar beribi gewoon omdat het leuk is. Maar uiteindelijk het doel na voor kiezen eeuwig leven. Lees je? Vers 18. En Christus ben piki hem taki. Snap ik? Fusang ede yukare mi bung, Lees je? wang suma nomo de bung, dati na gado. Christus piken taki no kar mi boom. Maar gado uma boom. Die is sorry direct bata Christus ano gado. Kan. Christus taki no mi no boom ere. Na mi pa boom. Gado mi pa boom. Maar afraag voor kom piken. Lees je? Vers 19. Christus op piken. Saar kisa Christus stijgen. You sabi dem commanderi. Isap de geboden. No do sutadu. No do sutadu. No kiri suma. No kiri suma. No fufuru. No fufuru. No gi falsi kotoigi. No gi falsi kotoigi. No kori suma. No kori suma. Respect you tata. Respect you tata nangay Nangay mama. mama. En hoor alle de commanderi van moro hegado. Na so je kooi na geloof disi. Na so gado op bless you. En na so yo kisa eeuwig leven, Sister Gracia. Alright? Meisje, want tra vraag ja. Wanneer is een Rowway Alex in actie taki? Wanneer is er weer een doop? Rowway mo actie voor schrijven nummer disi. Schrijven nummer disi brada Rowway of nou een zuster? Alex nou. Man, Dat kan tak maar familie ook toe. Maar hoofdzaak familie, elkaar familie. Om een heleboel te voorkomen, ga je niet misgenderen. No. Hoe nou doe dat? En familie Rowway, Alex, ik denk wel man wanneer we weer gaan dopen, bel brada Ido of app liever. App brada Ido tapa nummer, luister goed. 8900 492. Brada of familie Rowway, Alex. Wanneer we dopen morgen, contact brada Ido voor extra informatie dat 8900 492. Dat je kies antwoord op een vraag dat we plannen zeker. Want we rijk moeten dat tegen op een kodos mama. If once maar actie een request, we kan dat ook toe. Maar we doen het efficiënt, dat ik ook diri. Maar we doen het liever in een groep. Maar we doen dat once maar bij. We doen dat ik bas man speciale karo contact. We doen dat. Maar contact bij dat jullie dat wat takken. Meestal we doen in een groep. Bij morgen mooie, morgen shitty. Je ziet ook. Wat er vraag ja zo. Kom lezen aan deze boeien. And this girl's one sister Sabi Good. That's a nice name. Mooi, Sabi Good. Boom, Sabi Good. Sabi Boom, dat hij betekent. Sister Sabi Good, actie taki. Wat ik allang wilde vragen en weten, is hoe het daar bij jullie staat met dopen. Mi ke dopu a 12 uur graag. Fa mim waka of sang mim do. Wel, me akaba de aini a geloof je. Maar ik doe mijn best. Me wan lezen en alles aan voor. Je ziet het, was maar schrijven zo mooi lezen. Voor ik vraag voor je dat zuster na heel kort na Samsani. We belezen zo net naar Handelingen 2 vers 37. Bigi draai jullie bij zuster. Bigi draai jullie bij dat na eerste san zijn do voorzien longo tek dopu. Bigi draai jullie bij. Bigi leer de commanderi van moro higado. Ja. Bigi hoor de commanderi dat na first san zijn do. Want if you go dopu, je hebt een batiman. Nee, je go dopu. You know, een batiman san natensching. Nog steeds, niks nog veranderd.
Ako niet was. Ako niet was. Of natief. Ik ga dat eens checken. En hij telt voor niks, want gado no accepteren offeran die niet eens. Dat dopu no offeran die en voor accepteren een nieuw verbond. Maar voor pika vraag je kort en wat geef je nou Matthäus? Komt de tekst hier. Go naar Johannes 3, wat ik doe voor Johannes. Johannes 3 vers 5, go naar dat. Voor pika vraag vast, zuster. Dus hoe belezen ik? Maar dopu is heel belangrijk, zuster. Good, zuster, good. Dopu is heel belangrijk. En hoe het bij ons staat is simpel. Dopu is verplicht. Die alles maar verplicht, die alles maar samen volgt Christus, samen accepteer een nieuw verbond. Want het dopu na dat na teken voor accepteer een nieuw verbond. Zie je? Dopu na dat na teken voor accepteer een nieuw verbond. Fosi a oude verbond desma voor be accepteren na burudu offerande sa Moses bedu sa be patent op desma. Yeshi na ngomentra tra offerande sa de bedu. In een nieuw verbond omdat desma voor broka oude wang gado mek wan nieuw wana ding. Gona anom horja. Dai gona per skrift taki gado mek wan nieuw verbond na Israël. Is het Jeremia 31 vers 31? Go dat pegi me. Ko na ka zuster, foko na ka vraag. Hoe het bij ons staat, adopu is zo belangrijk dat if you no dopu, akas bigi taki no go in a koninkrijk. Want dat je no accepteer Christus. Je no accepteer a enigste lam samus chari go door appa. Dus dopu belangrijk, maar fosi san im draai you libi. Want if je nabe wan huru man of vrouw, tego dopu, je no draai you libi. Je wan natisma, je bent gewoon nat. Wanati huru man, wanati huru man of wanati huru vrouw. Dat ben je. If je nou was maar zou je bij afkodrei, kweli udu wet foto voor Jezus, stom of popje wan voor alle soort vals gado. Ina wanati is maar zou je bij vals popje godoro. Dus je begrijpt. Dus im draai jullie bij fossielijk vastschrijven. Draai jullie bij. Tek leri, ik hoor de commanderi. Dat je tek dopa na spiritueel fasifa je beleid dat je accepteer. Je teken na contract dat je volgt gado dis na een mapje. Dat na dopu. Het is heel belangrijk. Want sinds in het Oude Testament dat beschrijft dat gado met een nieuw verbond. Want dat is voor elkaar oude wang. Lees me brada. En na dopu is sorry dat je teken nieuw verbond. Want hoe Hebrew de zij leert maar dat je af dopu de ne horen ko boom. Lees je? Jeremia 31 vers 31. Go ahead. Luku, dem day sa kom. De deo kon gado etaki dora santa he na Jeremia, itai Jeremia. Tak de deo kon Jeremia bedo met duizenden jaar geleden, 3, 4, min checka nummer even, 3, 4.000 jaar geleden. Gado tijgen ba Christus no be kon niet eens eten. Minanga no be geboren eten. Hij tijgen des matak yo want deo contact sang. Jeremia 31 vers 31. Luku, dem day sa kom. So masra de taki. Samasara taki. Dati misa meki wan nyung akroderi nanga da oso fu Israël. Adeye kompegado mek wan nyung akroderi. Wan nieuw verbond nanga oso fu Israël. Lees En nanga da oso fu Juda. Nanga oso fu Juda. No leki da akroderi disi mibe meki nanga dem. Tata na ini da dei dati masra ben teki dem na anu fuda fuchari dem como po fuda kondre fu Egypti. Dus gado taki ja so a verbond sa o mekanga o. Di Christus kon a verbond dat meki. Ano deleka wan sa desma fu be meki na di debek moto in Egypte nanga Moses, in Afrika nanga Moses. Ano da wan dat. Ano de tak desma fu ala dem be i kan tak gado be sleipu go me na wan na de bigisma fu be meka shweri. Maar de be shweri taki minanga de pikin fu me. Mina nga de pikin fu mi. Dus wis mina nga no be meka offerandi na Egypti, na Bergi. U de bede na urwan. Daarom ala de hogi be psanga o. Yeshi. Maar omdat u boroka urwan pisi. Gado mek wan nyuwa en sataki. Den ben boroko da akroderi dati. Des ma boroka akroderi. Maar omdat gado shweri taka u gado voor eeuwig en wo den volk voor eeuwig. Abe hefto mek wan nyuwa fu asor taka no man leef man. Leesi? Alwasi mi ben de wan masra gidem. So masra de taki.
vers 33. Lees Maar disi sa de da akroderi disi misa meki nanga da osofu Israel Ko ja akorderi zou meka nga osofu Israel. baka dem de dati. Lees So masra de taki. Mhm. Misa poti mi wet na dem inisei. Au poten wet na u ini. Gado poten wet na u ini ni na nieuw verbond. Dus een nieuw verbond te begin vanaf no. Te begin tek dopu dat je begin stappen going naar een nieuw verbond. Dat de Christus zegt kom baka. Dat u verreinigen hoe helemaal dat heer nieuw verbond ook compleet helemaal. Maar of de eerste stap voor accepteren een nieuw verbond zijn de en zij kom. Na tek dopu. Yeshi. Go naar Johannes 3 vers 5. Hoe staat het, zuster Good? Sabi Good, nanga dopu bij ons. En ja, je welkom voor tek dopu na UNO. Je kan teka nummer voor dat ido ook toe. Tek leren, look de video, schrijf alles op, leer alles op. Wat want to video op YouTube. Wat dope is, speel je go in fini. Sana dopu. Hoe belangrijk het is. Check alle des aan dat, yeshi. Dan contact barda ido da yo kisa alla de informatie zij moest sabi van dopu. Maar welkom na onze zuster Sabi Good voor tek dopu. Zeker, Christus heeft commanderen voor gauw roko dat. Lees je? Johannes 3 vers 5. Christus ben pikitaki. True. Mitaki gi yutaki. Christus heeft piki des matak sang. Efuang sumano geboren voor watra. Nanga da ye. Aha. Anokan go na ini da kunu kondre fugado. If once man nog geboren voor watra nanga da yeye. Ano kan go na ko kondre fi no tek dopu en na yeye dat na te drai you libi da ye kisa santa yeye a santa yeye na ye fugado sauleri ala de gobuda fen en na te ine du son du te ine du ogrimoro da santa yeye kontapu da yeye fugado kontapu dus te dopu na opoi vinger sabi de vrouw taki alles maar no mag no niet iedereen tegelijk des maar samen pika vraag moest op een vinger dus te tek dopu misschien lekker op een vinger opoi vinger je vrouw ik me wan pika vraag dat te opoi vinger zo dat ga doe dat dopu na lekker opoi vinger in de klas dat je geeft toe taki ik ben ready je vrouw ik ben ready ik dat je vrouw ik gia beurt dat santa je kontapi dat ga doe accepteer you dat je soort taki accepteer Christus lange offerande ving. That's so you can say that so you can go in and go kondre. Maar if you don't do that, you don't go in say. Yes, we give me Mattheus 8 vers 19 nanga 20. Dan mi denk op pika vraag van vrouw dat ik ba. Mi no hoop voor mijn kiri. Yes, Mattheus 28. 28. Yes, vers 19 nanga 20. Mattheus 28 vers 19. Voordat ede goleri ala dem nati en dopu dem na ini da ning voordat Unu umus goleri ala nasi. Want nasi? Allah nati. Want nasi? Allah. De Israëlieten wang. Allah. No, de Israëlieten wang. Allah dem nati. Uno moest leren alla de natie, alla de bevolkingsgroepen van heer grondtapu leren. Natuurlijk is er een volgorde, de Bijbel taki de Jufossi, maar iedereen moet we leren. Blakka man, wit man, sneesie, groen man, ready man, paars man, blauw man, doorzichtig man. Koproma. Je begrijpt, leren iedereen en vrouw. Dan moest du sananga de to leren, denk je, aleri e confosa dopu hè. Aleri e confusie dus if je go dopu verdwaal daarom is mij go in christendom go dopu verdwaal beberapa eerste day to i dopu no im kisa aleri ga do fos im sap sa je accepteer im sabi sa je go in say im sabi want bribi e go gepaard na nga wete ano wa go fulu wan lazy vers 19 voordat ede goleri ala dem nati. Leer denk daarom 12 uur dus zo actief na leri constant lessen kon we leri we boroko breakdown boroko vals leri so gi a juiste leri ja so boroko onzen dape pota juiste leri ja na woroko lazy en dopu dem na ini da ning fuda tata en dopu de ina nem fu atata fuda picking en fuda santa ye data dopu dape u snapu bij dopu is breed belangrijk. Dan me hoop pika vraag voor zuster. Yes?
Sa meisje ja, so meisje, sister, sabi goed en luku ook toe. Barda Juda e volg, blessing barda Juda barda mine. Ja, zie. Barda Fario en luku ook toe. Hey, tek one blessing de Prince of Jerusalem Juda. Wat een naam, hey, blessing me barda. Ramfu Israël en luku ook toe. Hey, barda Gabriel van Waka, na Faro Gabriel. Touchy Paulus en volg ook toe. Hey. Barda Jonathan, Ben, van Waka. Suma meisje ja, so ook toe. Rowe, Van Dijk en luku ja, so. Yashara, Tayuska Dele luku ook toe. Daniel Amatairan. On van mi barda Daniel. Fai guangai. Ja man, Daniel. Mi begrijp tak de want u jong barda fu be go in een woord of gado nanga you. A change fu gedachte nanga you. Barda Daniel is je tak en de barda fu na ready de dere. Hey Daniel, u bo bereid gevaarlijk Daniel Amatairan. Fico join unu. Doe aworoko sa mostai giwa mostai no karu no fu in Adventisme of in Jehovah getuigen of in EBG of in non genaamde iets na. Gado kar unu fu de in volk Israël. En if ina wa heiden gado kar de ook toe fu haar go plak Israël. De alla den ota onder Israël dat gado karu gado no gu no wateraan. Dus mi barda wo doe echt goed. You gave en of hoor wan leugen, wan valse leer op mi barda. Maar na fuchar a echte volk fugado kon luku Cornelius bedwen. We zijn na be wan heden. Abe yepi Israël na bo au kies uma boom positie na koninkrijk. Dus barda Daniel abo do mi boom gevaarlijk. Fi diken dipi ni ati. En no do sound om mama doen om amoro hegado. Mi bereid tak je luku era barda Daniel. If je hebt een vraag, je kan zoet kom barda Daniel amatairan. Meisje Israël en Ksha, de nef des maar die mo if me verkracht in sorry Israël Ksha Kshiwa. Boy? Ksha Kshiwa. Dat schrijft dat. Na XX, dubbele X. Maar de rest toe besik ba Elgen en luku ook toe. Elgen na man, sabe dansi hoe reed na afesa fu asabat sampsan. Is je sketch pa man? Ja, man ko gim les yo. Elgen yo dansi sama die zet dansi. No man, maar dansi tumsi man. Des ma gim klagen via bar de Elgen takje dansi na de fesa fa moro he want tumsi. Maar die na no ordinaire dan om daarvoor bij dansen te daarvoor waarbij we dansen te aprita line check het puro dus. Hoe een actie voor dansen pretty cross. No do that. Maar ja, pausa do. En Juda ubeshik ba suma ja so moro. Michael Pache. Michael Pache pot wan beer is stampo en foto dat pemino. So dat betekent barda Michael. Kana we happy. En mi bereid ik je ook toe. Tap business. Fario. Mooi nee. Pika Carmelita, hoe gaat het met u? Isaac Israël, Sister Selfie lid, Faigwanga Sister Selfie, Langamino yere next you, Langamino shiu, Faigwananga you, Liko Dani, Young Bordeaux, Abidi, hey Clay, Langamino si Clay, jong, van Clay zrevi, Clay van G, Ida tap seja zo ook toe, Langamino si jong, je kibri jong. Carmelita Blokland, hoe gaat het sister? Long time. Pinas Melly, Faf you. Doda Fassione luku ook toe. En Mitch Commissie. If mi no kari ne data desma samsi schrijf maar sanjare. Soort vraag bij de moro. Kom op, zoek een vraag, dik een vraag, vriend een vraag, kom. If je nou op een vraag, we gaan naar Bijbel. Tijdens we wachten de vraag. Zou we doen tijdens we wachten de vraag, we doen een breakdown even. Hoe nou kan ze doen? Ja, lang de live by the way. Je hebt een idee? Hij is zo jure zo dat. Bijna zo lang jak ba. Nou, hoor dat doen ze lang morgen. We doen een breakdown. En go give me een schrift taki if God be trouwen hem people. Dat naar Romein go ne give me. Ja. We doen een breakdown even, want zij we have to do a breakdown this. Israël lassie. En doordat Israël lassie, alle de heidens revego lassie. Yes, nou een kettingreactie. Ja, nou een insect. Ja toch? No of the one that. Romeinen 11 aan de. 11. Ai. Dan de oren boeien zo maar. Ik vraag mij twijfel is niet goed. Begin naar vers 1.
Romeino 11 vers 1. Dan mi aksitaki. Gado ben trowe hem people. God don't throw people. Want die deed hij going om even de religie. Die tijd dat Israël net tel moro. Barangasa. Het is woereed belangrijk voor sap suma na Israël. En voor zorgen dat je Israëliet of niet. En zorgen dat je volgt orde sagado gina de Israëlieten. Paulus is actie tak, want Paulus besap tak om een christen ook kon deed het maakt niet meer uit, is iedereen zijn geloof, je moet gewoon geloven daarbij ook Israël. No. Paulus actie vraagt tak sa. Dan mi ben aksitaki. Gado ben trowe hem people. Gado musu kibiri wi. Bikasi mi de wan Israëliet sumatu. Wan baka ten picking voor Abraham. Como po voor de familie voor Benjamin. Dus God do trouwen people. Paulus ta God om kibri wi nooit. Lees Vers 2. Gado no ben trowe hem people. God do no do sang. Gado no ben trowe hem Maar people. furus mij dat tak Israël ne tal moro ti de 12 lo me herdi we tak voor Israël dis dati. Sa? Gado no ben trowe hem people. Disi aben sabi na fesi kaba. God no trouwen people di se sorry takano ma moderne people one new spiritual Israel. A people sabe sabi na fosi kaba. Kan. A people sabe sabi na fos Moses. Na tenf Moses, na tenf Jeremia. God no trouwen people sabe na fesi. God no trouwen people. Lazy. You no sabi sang da buku ben taki Abra Elia. Fa aben begina gado against Israel taki. Masra ben kiri you profeti. Masra dem kiri you profeti. This my kier the prophet of God. We kiru srefi, this my kiru de wet my kiru de trafolke kiru we poison ons we fetanga srefi. Lazy. En dem ben diki you altari puru De boroko a heer altarif gado. A heer juist af dini gado. Het is zoek in agrond op disi. Na de valse religie, na de verschillende vertakkingen van christendom, e voor troebela heer wat hij leert, maar alles soort nonsense. De dikke alaga do altari pura, heer troe fasif af dine de naken panya. Lees je? Masra dem ben kiri dem profeti voor you. De kier de profetie lees je? En dem diki you altari puru. En mi wawang ben ta Abra. Je attenda te amamwa bet dan abara. Lees je? En dem ben suku fu kiri mitu. Lees je? Ma fa gado ben piki hem. Sangado be piken. A ben piki taki. Mi ben kibiri seibi dusung mangsuma gimi sirefi. Gado takate no boroko ede mi kibi seibi dusu Israelita gimi serefi. No boroko ede dus wis fa te tranga wis fa grond tapes lera la soort leesani. Altijd de mans gado op een groep mans maar ready voor doen roko. Altijd. Lees je? Vers 5. So sirefi dan na la tem disi. Na so serefi na ten disi. Lek fa gado na ten dati. Be potuan tu mansu ma soort de profeet betakija. Elia. Lek fa na ten fu Elia. Gado be potuan tu mans maar fu Israël ready voor preken woord to die Heer Israël na ala tranasi. Na so serefi. Na so serefi. Zo schrijf je schrijf je dat hè? Dat zo schrijf je na. Die man Nederlands af hè? Precies zo. Ook zo. Zelfde manier. Dus if Gado na temfu en suma betak jabaka. Elia. Thank you. Elia na temfu Elia. Bepot 7000 Israëlieten man suma voor prata woord toe veng. Na zo schrijf je Gado pot een groep Israëlieten mansuma voor praten woord toe. Zo schrijf je nu vandaag. Israël belangrijk. Zij leert maar de baradanga de safu de religie. Lees je? So sirefi dan na da tem disi tu. Wan grupu libi Abra. Wan grupu libi Abra. Zo schrijf je TDD wan grupu voor Israëliet mansuma. Nanga de gezin, nanga umansuma. Tang Abra zij horen echte leren. Sam leer alles maar echte leren. Lezen? Vers 5 baga. So sirefi dan na da tem disi tu. Wan grupu
libi abra Dus this one nummer no deneng. Abet sebi du suma abe hori na ten dat ma ten disa hor one group one nummer no skrif. Lees Isi ben verkiezen naar genade. De gado kisa unanga genade. Dus Israël belangrijk. Lek fagado be kisa Israël fu tare en woord na fossi ti de na Israël o tare en woord baka. Kan. Tele Christus kom baka. Te lezen voor de getuigen in openbaring. De getuigen dat na Israël na Juda. Tratori trade. Een profetie, na een vergelijking. De getuigen zij lezen in openbaring na Israël na Juda zou we preken woord toe constant na hergrond tapuja. Na weer zit tapala de uku. De mansuma voor Israël zij prata woord. Israël is breed belangrijk. We sorry belangrijk zodanig taki. We sorry hoe belangrijk het is. Zeiden we takasan disi? 2 redenen. Nou, 3 redenen. Eerste reden, want de Israëlieten service in de valse religie, vooral christendom. De leer is maar het maakt niet uit wie je bent, dus in afsap suma je dus libi go gewoon, tang masje, want ze no spaide na nga contract sagado betekenen na nga volk voor hoor de commanderi, voor zorgu taki duur roko sagado begiu, voor zorgu taka grond tap diska go boom. Dat in Spanje, dat je doet nonsens in christendom of tap de uku gewoon. Dus deze sap hoe belangrijk het is, deze sap zijn verantwoord toe. Je begrijpt? Deze sap taki pana president van contraditie. Dat je sap van hem schrijft, maar wie denkt taki pana was zwerver. Ina verantwoord toe na sangoda kon. Nou don vergelijken, maar afgi wan idee hoe belangrijk het is voor sap sumayu. Jeshi? Dus deze sap sumayu, de Israël sap sumane, dat wordt moro serieus. Dat heeft ook sap tak una volk voor gado, die gado tak speciaal boven alle tra volkeren. Dat we bigi behandelen hoe schrijft zo. Dat ik naar de buurt voeren en ook alle soort rommel, alle soort jiko, alle soort dondonsan, alle soort bakken achterlijk manier, alle soort wiswassi na kabas of zo. Want het doet me pijn om het te zeggen. Het doet me zeer. I quiz me takken, maar dat is wat je nu ziet. Hoe de lek wan sosa sangi de travolker en goesrefi. Dat is saptak in Israël, dat is saptak dat ook kiezen ete. Dat je teki positie, dat je teki verantwoord toe. En dit nagi de christenen nanga de tra religies, nanga de tra volkeren. Fu sap sana suma ga doe gebruikelijk a basia, suma ga doe gebruikelijk a kapten, maar dit is lassie. En dit nou de wicked man voor de saptak we shiden. Fu satan moro beefy nanga de man ven. Is belangrijk. Dat we sorry waarom en hoe nog belangrijker het is. En we beginnen ook al leren de vals man tak ook toe te gaan ook over samen alles maar gelijk. En een wit man vooral naar alle travolkeren hoor aan hoe gelijk. No. Israël altijd aan top. Want na Israël heeft hier a Shua, na Israël heeft hier a Bita, na Israël gaat we meka belofte, na Israël heeft hier de vloeken. Dat is uiteindelijk ook dat na Israël ook is a blessings hebben gedaan. Wie harder werkt, moet meer verdienen. Dat is gewoon eerlijk. To whom much is given naar Bijbeltaki, much is required. Als massa de gi furu, de verwacht furu van ook toe. En gado be gi Israël furu, gado verwacht moro furu funu. Daarom des neesi kan fellow men dagu fa vrij furu, ne psanga de no de gudu. Maar manga je door met want op chilaulau san we kies moro strafu. Dat schrijf ook toe in Hosea na Amos. Omdat na unu wa Israël besabi, daarom hij strafu voor un son du gona tax dat igen. Amos 3 vers 2. Lees me brada. Unu wawa misabi. Wakti. Sangado taigi Amos over Israël. Unu wawa misabi. Israël wa wangado sabi. A sabi di sano takane shi de travolkeren. Maar na Israël wa sabi. Fude afrantwoord leka bigip China oso. Afrantwoordelijke ina oso. Lees hem. Unu wawa misabi. Alla den folku fu grontapu. Lees je? Voor dat ede. Misa strafu fu alla sondu. Omdat na unu wangado be sabi. Fu alla de folku fu grontapu. Lees het wel lees je? Amos 3 vers 2. Unu wawang misabi fu alla den folku
fu grontapu. Fu dat ede, misa strafu fu alla sondu. Daarom gaat door strafu voor Allah zondu. Want of de zondu? Fu alla sondu. Dus if Israël no sap suma de do weki straf het dat we down do pina dat we no sap sai de regering baka regering we town do wis wash het tot we gwe na mu ti de wo long wa olifant mo gi wi sai sau de town do. Omdat na unu wanga do sabien ga do verwacht dat ku do commanderi anders wo kis alla de strafu lek vastskrivi. En ga do na wan stepelek pa. If ataka wipi, fidu so wansana wipi en gado taka o strafu fu zondu, daarom hij straf unu fu zondu, daarom we pina zo. Dus het is belangrijk. We sorry ook toe, we sorry a mooi san. We sorry a mooi zegen. Maar dat zing af, we vrienden een tekst konja tak en sana tekst abada zing af, Jeremia 31 vers 35 na dapay taki. Oh. Lees ik maar dat zing af, loba tekst is gevaarlijk. Lees ik maar dat toch voor zo gooi na les. A chat les, want laat ik ba, laat dat. Ama heri uru tak ik ba. A constat mo edrigi mofu edega, o ga fosi sabi mofu de bash. Ik wan gang, sa de gang kasaba. De gang bitak saba. Jeremia 31 vers 35. Zing af, loba tekst is gevaarlijk. Jeremia 31 vers 35. Lees je? Somasra de taki. Sumai tak, hè? Somasra de taki. Nooit na de rastaman ku de wuya dede. Somasra de taki. Na de bia fu toaru fu lo. Somasra de taki. Na so a haya etaki. Disigida song leki wan leti. Milo fatex di skrifi tu er. Want soms mo tak nou men gado de, nou men dis de. No. I make it duidelijk. Agado di ega song, agado di ega mung, agado di mek deng, agado di mek alasani. Kan. Na agado dat. Ano Shiva, ano Buddha, ano wete Jezus, ano Brahma, ano agidanga kan tri nanga papayau nanga ananake do mamke dapo, ano bes nanga Osiris, nanga Zeus, Poseidon, Artemis, ano no of them nonsense that he. Managado, Abraham, Isaac, nanga Jacob dega song, nanga mu, lazy. Somasra de taki. Zataki. Disi gida song leki wan leti na daytime. En disi seti da mung nanga dem stari leki wan leti na neti. Lazy. Disi prati da ze te dem squala fu hem de bari. Lazy me brada. Masra fu dem legre na hem nem. Na masra fu den legre lazy. E fu dem sani disi ben seti kabagowe bimi. So masra de taki. Dus if one day opo inesha mung, inesha song, inesha de ster, no one squala, no one sek water, no demoro. If one day opo ne ala desan dat verdwijnt. Hey, so, waar is ster de jong? Hey, inesha de ster jong. Tamara manting. Hey, het is al 9 uur. Pasonde. Hey, waar is jaruak pasongo? Unesha song. Was mijn voera song. If hadden dat kom, dan pas Israël net al moro. Maar zolang we zonde, we moeten de stari de seki wata de, smai de dia wata ite, wat seki wata is sungu wato. Israël het al ete. Nala dape? Da so srefi, da siri fu Israël, sakaba fu de wanatsi, na mi fesi fu If tego. de zand dat verdwijnt, dan pas Israël net al moro. Dan pas Israël net al moro. Dat go give me na Romeinen 3 vers 1. Dat we go na want to text. We give a mooi san want te euro ko bardanga sak. Te euro ko im sap sai pai man. Te euro ko im sap sai pai man. If he sap tak euro ki want to kolu, want to SRD. To SRD. 200 cent. Euro kota no. Tu SRD adina nom to money ma tu SRD afu fingi gwa ino boket anda kweng beleng. Ma if sap tak euro ko giwan tondo dun su dala. Yo poti bakana euro ko. Dus gado sor unu. De vloeken voor Deuteronomie 28 te une horen en commanderen sa op sangau. Maar soru ook toe te horen en commanderen sa op sananga unu. De mooi san
de shuti sani, de santa sani, a blessi. Dus de wo sorry want of de blessi dat hij uno do en agora tap jauwang. Wo sorry a kingdom sai kom. De blessi van a kingdom. Me so lek me een vraag ja. Lees al tekst dat hij me brada. Romeinen 3 vers 6. Lees hij. Nee. Gado musu kibiri wi. Bikasi dan fa gado sakuru tu grontapu. Je leest het boem? Peter? Romeinen 3 Vers 6. 1 in lezen. Romeinen 3 vers 1 in lezen. Okay. Ja. Romeinen 3 vers 1. Arki wan sanja. Dat we going want to shut tekst even. Is dat taku maar ja we bilanga winta. Romeinen 3 vers 1. Arki boom barangasa. Sortu wini da ju abidang. Soorten winnie wan ju abi. Het maakt niet uit, zo man, de Joden berdanga sisa. Ha, ana abi trobi even ju of greki. Ha, mi berda santai takano abi trobi. Alas mana wang judang agri kino de. Dat deed ik. Mesha pater ke ba shwetite. Ana af gwa je ma shweti de shweti da pres. On konsanter even ma itaka ma shweti ba. Ama no konsanter vi pater shweti her de even ma bigita ka bigita tam gwa je me ka go long. De man de dinar if gado no mag on konsant so. If once ma fa ik bogbolo wa ina keli ga fa udi ke fingi ne skolo ngwa ngen. Oli dengi des mai na keer ke. If ile ka ma gado fa tuta lolo de mo loloi. Abeg jou begi gida. Fosi ye begi gis ma fu sukuru siki ma se on konsant abi sukuru siki en ya bi hey bulu. Luister paters. U gezond, u gwa jem. Wabi barda ina 12 in 12 lo sai do heavy sport, barda nata na heavy sporter. Barda sani barda Ido, barda Emmanuel na trainer, personal trainer. Ama me ku depote dollar sort squat fosi sabi slanky moro mi ja. Dus stijgie de christen pater heeft de ongezond, mek de go long. Begint daar. Je go leren me voor heiligheid, maar je tempels er nog. Het is een gezondheidstip zo. Het is geen aanval aan of boroko, maar omdat we lobby wani gezond. Lees dat tekst die zit lezen. Romeinen 3 vers 1. Soortu wini da ju abidang. Soortu wini aju abi. Sana voordeel voor sapsuma de ju en sana voordeel if you nou want ju. De christenen tijd kan voordeel. Asem Nieuwe Testament do longo na een tekst takje en Johannes 3 vers 16. En alles maar gelijk. Dat nog schrijven naar Johannes 3 vers 16. Next voor alles maar gelijk. Nog schrijven naar Johannes 3 vers 16. Next voor de nog schrijf dat. Hoor je dat Johannes 3 vers 16? Hoor doe alle af. Mijn hoop doe alle af. Hoe kan je hier uitleg voor Johannes 3 vers 16? Dan van je zit naar Israël bij taki, dan dis dat die, alla de one dat ibiri suma dat na Israël so uno do asanda. We lasting. Bardanga saf 12 lo. If je me leg once maar te was maar haal Johannes 3 vers 16. Tsarengoneng, dat je legt zo uit kort game. Ja, barda. Iedereen is gelijk. Dat je accepteert dat schrijf je dat Johannes 3 vers 16 dat stop. Goneng dat je lezen. No, leg uit. Lees Johannes 3 vers 16. No bar taka script dat je kan atrop zo mana you, we zien een Jew, in een wit man, in een sneesje, alla nog gelijk. Gelijk no schrijf in de Bijbel. Nergens. If gelijk bij de. Zij de mek blaka maar de onder alla de trafolk dat apuja. Gelijk no de. Nee. Gelijk no de. Gado no tax maar gelijk. Gado tak au kokuru tunanga. Niet equality, maar nanga equity. Zo moest kies wat 10, kies wat 10, zo kies wat 2, kies wat 2. Alles maar nee, kom uiteindelijk, we gaan het compenseren, iedereen krijgt een 6. No! Lezen? Johannes 3 vers 16. Look of je legt deze maar tekst is makkelijk uit. Because God ben lobby alla suma sote. Dati aben gi hem wan. Dat stop ja. God ben lobby alla suma. Is het ook? En had er bij doen. No. No stop dat. Gado lobby ala suma. Ja, dat script dat. Script, ja. Gado lobby ala suma. Lees go doro. Aben gi hem wan enkri geboren man piki abra. Fu ibri suma disi bribi na hem. Horen. Gado lobby ala suma. Niagi en man picking en one man picking. Zodat ibri suma di e bribi.
Dus ibri suma die gado lobby dape. Na de wansan Bribi. Lees het maar lezen. Ano iedereen en iedereen. Alla kou, alla pussy, alla fufuma, alla verkrachter, alla wicked wetman, nanga wicked sneezy, nanga wicked Hindustani, zij doet alles aan in de macht. De eerste beste kans dat ik kies voor pina blakka man, juka foto, nenge para, nenge de doen. Ano nanga des maar dat ik taki. Dus ibri suma dis ne takabara ibri suma. Hele fam taki ibri suma. Fa kampu ja. Niet ibri suma. Dat iedereen krijgt 100 SRD. Nou, iedereen krijgt 100 SRD die gewerkt heeft. Je moet focussen op typisch noemen. Lees, a tekst en leg en schrijf uit. Lezen? Because ik garde ben lobby ala suma sote. Dat hij ben gi hem wan enkri geboren man piki abra. Gado lobby ala suma sote. Dat hij gen enkri man picking. Fudusang? Fu ibiri suma disi biribi na Fu hem. ibiri suma sa e biribi na man picking. No musu golasi. Tekst picking schrijf ik ba. De enige sma sa gado lobby te de no go lasi. Na de wan sa e biribi na eng. En if je biribi na gado. Dat je biribi taki. Gado poti Israël boven alle tranasi. Je biribi taki. Gado tak Israël na een volk voor eeuwig. Je biribi taki. If je biribi werkelijk toch. Je biribi attack zou zien af bij pot zo'n taki. En Jeremia 31 vers 35. Dat zolang aan moena gaan zonde jaso. Israël etel ete. Makkelijk. Ibri suma sai biribi. Niet iedereen gewoon. Alle slavenmeester, alle verkrachter. No. Alle leepater. Alle wicked politician. If na ABOP of VHP of NDP, alle de wicked. Ano de taki. Ibri suma sai bribi. Den okis eeuwig leven. De rest san de no kisi. Sa de rest okis, des masan e bribi. Koluku des masan san no bribi okisi. Gona pas skrifi taki do go in a fire. Do resident dagude. Yes. Na openbaring 22 vers 14. Ushik bataka Johannes 3 vers 16. Nee, tak over iedereen. Iedereen sang bribi. Den Christus kongi. Maar alles makan kiseng if de draai de libi. Dat de bigi bribi. If a wicked via per nanga wicked abaper nanga wicked en de per draai de libi. De kis de kon ook toe. Maar if de godora nanga uitbuiterij. Nanga vervoer. Nanga nepotisme. Nanga corruptie. Nanga roof. Verkracht. Misbruik en verbruik van Surinaamse volk. Die is dat zo ook kiezen? Ik kan de one super juka. Je kies fire. Lees hem worden. Openbaring 22, we beginnen vers 14. Blessie voor den suma disi doe hem commanderen. Na Samson die schreef in Johannes 3 vers 16. Ibri suma san e bribi en if je bribi yo do sa tati. Dus de one sa bribi lek vast schreef in Johannes 3 vers 16. Sa taki. Zodat hij dem ability voor de bon voor libi. Dat ook is bon voor libi. Dat map chief gado. Ook is dat bon voor libi. Awan san de engel be hoor wat voor adamanga even no be nyamoro. Want de bogo nyame tu. Na bon dati. De nyam ven. De wan sai bribi. Dat hoor de commanderi. De wan sai lezen na Bijbel tak Israël na gado volg hem. Gado kies 144 ding. Futira grond tap dis onder Christus. Once mas ay bribi na buku dis, once mas ay bribi na Bijbel ne bar Israël ne tel moro, you ne bribi. Je kan ook schrijven naar Bijbel. Lees wie brada. En dem kan waka doro dem portu go na desma dat tu waka doro de portu. Lees je? Vers 15. Bikasi na doro sei. Desma sa ne bribi, yes tak ano alas magado lobby. Want if gado lobby de sote. If gado lobby de sote. Dus waarom zijn ze buiten? Bikasi na doro sei dem dagude. Nanga dem toverman. Den dagu, desma sa libi lek dagu. Desma sa libi letterlijk lek dagu. En ook to de valse profeten gado kar de dagu ook to er greedy dagu toch?
Lees de tovenaar, de wisma, de bonuma, maar zij dansen in faelo, laat ze gaan de €300 voor desmas. Zij make you gaan wish pot in die tas. Zij make you wish wash desma voor de gully go naar Holland, naar cocaïne in de B, voor go vernietig smala de man dat a wisma. Desma zij krooi manga umang, desma zij chapuili voor wiki voor wishes man. Dat a tover man. Desma zij fianeti. Desma zij bi chat manga langa man. Nanga dem huru man. Den huru man. Ala de player. Nanga de topper. Nanga dem kiri man. De moordenaar. Nanga dem afkodre. Ala de artiesten zij zien dat mo sutuama mo kiro me van vast mi dat abi mi godi na peke ya wan kir man want je let ma kir des revi. Use revi de beter. Lees je? Nanga dem afkodre suma. De afkodre suma toe. Dus if je beg you een vals foto of weet Jezus aan ons schrijft nergens in de Bijbel. Je de doro zei toe. Na een herwet foto voor je zei neki. Nga herosa kran na neki je de doro zei. Na hermano moeder Maria Belfida. Inga pause voor dat doro zei. Inga je gaan fatu pause. Je gaan die papa poiteo die aganda. Na dem suma disi lobby meki lei. De lei man, des mas ai lei tak Israel ne tel moro. Des mas ai lei gide baranga de saf 12 lo. Des mas an gewoon de lo lei srefi, gewoon de lo lei. Gerald proeven tak je na een valse profeet libi dat gado. Gerald proeven je bere furu. Je bere spang. Ja? Heb je na next food go down want rapresi. Ja bar da Gerald proeven. Kabanga wis wasi. Nummer jaso. Wow een valse profeet. Kobo wij sta kon een valse profeet. We doen een life lid jaso. Meku koti pis na nga Bijbel leki sap saye taki. Dus no kotaki laulau sanje go suko taka want rapresi. Ja proeven. Kotaki laulau sana asmai de jade tempo sakba we luku gado folake de da ye kwestie escrive laulau sani. Im luku banga huru fu masra gado te tak laulau san. Dis na valse getuige. Faidu sapta ko een valse profeet. Moet dat eigenlijk wel mannen. Ja, mannen toch? Je moet niet kleinzerig zijn. Je noemt een vriendje. Met mannentaal tak aan je no ja. Proeven. Gerald proeven. Soort bewijs hebt dat gewoon van zijn profeet. Hey, en dan bereid aan blokkeren. Awis was man ja gimi. Me kan luku buanga masra gado. Draai jullie bij Gerald proeven. Haar kom je toe. Ko join berdanga saf 12 uur lop you. En stop tak lau zani. Jullie gaan hier weet Jezus kies fire. Opa, maar hier valse profeet dit die. Barden toch? Bardaras toen barden toch? A Bijbel tak barden toch? Una gida aandacht maar barden of bari maar moet deze best zien barden. Dus dat nou die we piki mi no ba piki want una pikis ma. Lau vooral is my keyu. Maar voor die lobby mi barda wo piki even. Maar ko go do arang autori. U lees het aquí. En dan we blokkeren zo no span. We blokkeren zo. Go give me na sani ube lezen over taki gado nolop ala suma. Go give me pa taki na Sorry. Vers 17. Kon spreken 8 vers 17? Oh ja. Want dat is maar lang naar Johannes 3 vers tagado lo balas ma toch? Ja toch? Lees je? Spreken 8 vers 17. Mi lobby dem suma disi lobby mi. Sangado taki? Mi lobby dem suma disi lobby mi. Mi lob alasma. Mi lobby dem suma disi lobby mi. Mi lob alasma. Mi lobby dem suma disi lobby mi. Mi lobby dem suma disi lobby mi na desma dat tu wangado lobby en fire lob gado. Go na Johannes 14. Johannes 14 vers 15. Even un lobby mi. Hori mi commanderi. Gado taka lob den sma san lobby eng. En Christus zei le go uit dat ik even loben pa hoor de commanderi. Dus na apikens revi toch? Apikens revi. Mooi zo.
Dan go baka na Romeinen 13 vers 1. Wana ken korja so. Woko sorry bardanga sa. De mooi san sagado abigi des masai bribinen. De mooi san sagado abigi Israël. Dit is nou een troost ook toe alle de heidenen, de niet-Israëlieten. Zij is door borkoren dat luka grond op die sval grond op die stand, zo luka langa grond op bijna aan of de wet pananga de snee zijn, maar alle de planten de met die Libis maar de mais don dat de mais Mexico gewoon de Amerika nanga de snee is don. Nee de man splice en de man do gain of function tap one virus, one koorts, one corona koorts, nee de man creëer COVID-19 kiris, maar gewoon die de maar bij respect. Alle bewijs de no. Schrijf gain of function research. Hoe hang China gain of function research corona? Schrijf dat is alle de documenten. Dus daar gaat er op deze maar naartoe. Oké. De schoollezers aan die school dat was sorry de mooi sans dat de gides masai bribi. Romeinen 3 vers 1. Soortu wini da ju abidang. Soortu voordeel. Sana wins sawan ju abi. Sana voordeel voor saptaki na Israëliet. Sana voordeel voor douwere of van Israëliet. Lees je? En voor soortu wini da besnijden. Soortu wini da besnijden abi besnijden na de Israëlieten na de be besnijden. Lees je? Oh, ik denk e besnijden. Alles maar mag besnijden toe man na denk dat geen specifiekelijk van wet. Lees je? Vers 2. Furu. Wakti. Hoor, milo ba hoor dati. Sana voordeel voor een Jew. Maakt het uit wie een Jood is. Sana winnie voor een Jew. Furu. Weinig. Furu. Het maakt niet uit. Furu. Lees haar santarami barda. Sana voordeel voor een Jew. Furu. Weinig. Furu. No barda. No, iedereen is gelijk in Jezus. Furu. Een voordeel voor een Jew is heel veel. Bufuru. Furu na ini alla soortu fasi. En de barada, uno gi Gerald proeven aandacht. Uno gi aandacht. Als schrijf, kom lees mijn tekst hier barada. Zo hoor je even. Gerald proeven, uno gi aandacht. Go give me na Marcus 4 vers 15. Go naar Marcus 4 vers 15. Uno gama aandacht en Prince of Judah, uno las ute nama dat. We las ute, we volgen alles. En we blokkeren dadelijk, uno las ute. No ge aandacht, volgen alles. No piki de nonsense fan, we las ute. If een man om een arkie de woord zeg ik moet uit de Bijbel naar jou arkie. Huh? Je leest het dat je hoort de commanderi naar Israël en het maakt wel uit zomaar naar Israël. If aan een jaar de woord dat is zo'n mooi woord je tegen dat hier. Wel als het. Arkie ja. Am look amandis na er alle day do gwe kon, alle day do gwe kon. Alle day de man die zo gwe kon. Na desma sata e gebruik voor pura woord to insma. Lek van Christus beleg uit lezen. Marcus 4 vers 15. Dem suma peda woord op sa fadon. Des ta woord op fadon. To man jai preki. Ta tru Ecuador. Ala pe ugo mshita ki do wekom. Ude astra te preki. Oma ure ipsang oma bro. Wow so yung wis wasu. Wis ude life once ma kota ken lolos and de we tankom. Sa de we piki de. Tom dat nou people no lop den. Ule kleri man piki de fa bari den. Vermanen lek van bar en zo net. Na vermanen. Adefa no do toe. Dat toe lees je zo net de eerste tekst zou lezen. Een baris, maar woord toe gaat naar bari. Dus uno geen aandacht. Lees dat tekst is helemaal uit. Lees dat lees ik door. Marcus 4 vers 15. Dem suma peda woord toe fadon. Dat woord toe fadon. Dat troef gaat door fadon. Te begrijpen je zeker dat ik jong nee dat pere mi barada. Dat is ipsa. Na sei pasi. Die zie dem suma die de na da pasi pe dem prani da woord toe. Maar die dan ben jere. Die dan maar jere woord. Die dibri ben kon wanting. Direct die dibri ko dusan. En aben teki da woord toe die si ben prani na ini. Dem hati chari. Dus die ben begrijpen als aan te jere als aan dat die dibri sen was maar kon teka woord puri ni ati ko blij af ko tegi lolo sani.
Kijk uit met jongens, zo zijn valse profeten. Nou, wat is maar die bij gebruik. Im voorzichtig naar alles aan zei taki, want Gado schrijft taki Theo beschuldigd was, maar im ab bewijs. Fa, hoe, wanneer u een valse profeet. Een valse profetie. Fa, een valse profetie. Dan moet hij fa, de katholieken, de EBG'ers, de volle evangeliërs, alla den van de valse profeet. De leren een vals Gado. De gewoon wet man Gado zijn er nergens in de Bijbel. En Gado we baru tak unom met een beeld. Vooral niet unom met een beeld zij de slavenmeester van of begi. Dat is een valse profeet doet dat. Gado tak sabat de maileri son de valse profeet. Inom nya sai wani, hoor de kringwet voor Gado. Iemand ja guno, want Jezus was een valse profeet. Gado loopt alles man. Sata uleri dat. Want Gado maakt duidelijk dat hij een woord. Hij zegt faya kogi. Valse profeet. Kan. Maar fa una valse profeet. Dus liep de laste man die zie. Ko begi giden. We kari fu ko tekleranga sakafasi. En if you no wan sakafasi. Yo kisa vernietigen van moro higado. Voor die lei. Die valse beschuldiging. Voor die lei des ma van af. Voor die doa worok of Satan zonder sabi. Go give me na ito een tekst. 2 Timotheus 3 vers 13. Want aan ons sab niet eens tak Satan gebruiken. 2 Timotheus 3 vers 13. Dus we las uit en bradanga sa tomanda ook je les to de life. Dus maar ko schreef de laatste sang. Onthouden san disi. No pikide. Tegen gewoon tak uno pikio. We zie je maar uno piki na lasten. Pikide dat ik gewoon dat volg alles go door. Mediteer in een woord of gado. Onthouden scripture voeren uit. Nu las het en tap de. Lees je? En ons heb niet eens tak Satan gebruiken. 2 Timotheus 3 vers 15. 15? 13. 13 vers 13. Matakuru mansuma nanga dem korimang sa komoro takuru doro Takuru mansuma nanga den korimang sa kon takuru moro doro. Is je want to barda lazy en je gooi na woord to kring ano dof. Wat is de profeet? Ja, maar takuru mansuma je no loopt de boensan. Je hebt niets te zeggen, maar je bonk van beschuldiging. Je dan want takuru mansuma. Zuster dono na 2 Timotheus 3 vers 13. 2 aan 15 vers 13. Dus de falsi mansuma. Ook om moro voer. Dus moro we preken. Moro sma we schrijf de lasting. Sherin Sankes. Bardalit. Mijn tekst AUB, ik wacht nog op antwoord. Die bek zo'n vraag. Oh. Ik ben een vraag daarom. Je hebt me zo'n Shirley Sana en baka? Sankes no. Wacht. Lees dat tekst die. Want laat ons even lezen nou. Lezen komt zo'n vraag van vrouw. Dus ik ben een vraag hier. Een liefde vraag gewoon omdat we wani. Oh mensen, nog span vrouw. 2 Timotheus 3 vers 13. Dus de berdanga de onthouden tekst die is heel boem. In de laatste day die ze mora terug qua dus maar gewoon doen je te de beren voeren. De ma vals. Te accident fa. No, mi no mata je van maar de ma vals. Die is naar den. Die is naar des maar die. Want Gado de duidelijk te om kwam beschuldiging in bewijzing. Dat na lei, na wickedness. Fa una valse profeet. Fa. Voor die zooi je uit die duim gewoon. Valse profeet. Gewoon. Fa. Ooit ook je een valse profeet. Ooit hoe leer je ons aan tegen Gado wet. Ooit hoe leer je ons aan tegen Bijbel. Lees het maar lees het. 2 Timotheus 3 vers 13. Maar takuru mansuma. Matakuru mansuma nanga dem korimang. Sa kong moro takuru de okomoro furu lees. En dem sa kori suma. En de we korisma. En suma sa kori en sma we korden. Dus de no sab niet eens tak Satan aan de manskap of gebruik den voor vernietig Gado volk dat. Dus de mij gebruik you, de mij misbruik you voor pori Gado woord to no sab tak you nga de mau kies fire. Dus nog de aandacht. Fopika vanaf vrouw die en go give me na Marcus 1 vers 7 door 8. Sherin Sankese aksitaki. De tekst van Marcus 1 vers 7 tot 8. Wat
wat beter uitleggen omtrent Johannes de Doper. Go nee. Go naar tekst dat hij. Vanaf Indorag. Of 7 kan aan aga vrouwen. 7. Go nee. Marcus 1 vers 7 aan 8. Oké. Sorry. Marcus 1 vers 7. En aben preki taki. Wan suma disi de moro maktileki misa kom na mi baka. En mi no de warti fulusu dat te pu hem susu. Dus Johannes beg aba santa e Johannes be leer des mataki a mam chief gado kon wa moro heis mau kon. Johannes be leg uit asma dat na be Christus ama be pregi. Maar bij tijd des mataki luku me do mensen nou zeker mina een profeet absoluut. Johannes was een profeet absoluut. Maar was massa ik kon san hey moro mi san machti moro mi misref no warti pure su. Lees je? Ik denk dat dit na vraag van Sumanas madati. No yo ira vraag. Vers 8. Lees je? Mi ben dopu futuro nanga watra. Ma asa dopu nanga da santa ye. Au dopu nanga santa ye. Mooi zo. As massa o kon. Au dopu nanga san. Nanga da santa ye. Mooi zo. Au dopu nanga santa ye. Mooi zo. Sister Sankes. Christus gi a opdracht taki. I moest tek dopu. Ja toch? Ja toch? Ag ja opdracht dat toch? Zeker. Im tek dopu. Da yo actie fa. Fa de disbol be dopu sma. Fa Petrus be dopu Cornelius. Aman fu Ethiopia. Fa Philippus be dopu. In watra. Ja toch? Kom lees ik. Fa yo kisa santa e. Johannes. Gone again. Johannes 13. Gone. Johannes 14 vers 26. Even beginnen naar vers 15. Lees je. Even onlobby mi. Hori mi commanderi. Go ahead. Vers 16. En misa begi datata. En asagi wantara Lees het dan lees je. Awa mooi tekst me loba wan disi. Johannes 14 vers 15. Arki zuster Sankers. Johannes taki. Johannes be dopus mananga watra toch? Kan. Ja toch? Nee, atei dan takas masa oko dopi nanga santa ye toch? Nee, Christus leer des leru in Matthäus 28 takum go dopu ala soma toch? Ja. Dat nou of de opdracht zei go takum dopu nanga watra toch? Ja. If you nog geboren nanga watra, nanga da je jou belezi zona toch? Ja. Dat wil zeggen, te teki watra, dat je kan kies a je. Dat na dopu nanga santa ye ya. Te ar kisa teigi, le fat akim dopu nanga watra, dan yo kisa, dan kan kia je. Simpel als dat. Het spreekt niets tegen. Gaan ego tegen en serefi. Next no de leg uit. Dan de lek te mataki. En lek papa te gwa pa. Ilongwa pa. Papa. En of mama. Ilongwa mama. Mama. Mag ik er is een ongezonde ijscream in een kassie dat mag ik het hebben? Wapchi longo ne mama. Mama, ongezonde ijscream de in een kassie. Am ik na echte fruit, awara zuurzak of zo, de poison voor de bedrijven. En dan mag ik ijscream aan mataki. Vraag je vader. Tego na ipatak ibom krim i camera toch? Krimi camera dai ko teken. Dai ka tak no gima ice cream toch? No agi wansan ategi wansan fi du dai okisen. Dus agia ice cream man do this fosi. Yes Christus ogia santa e. Yes au do pinanga santa e man do panga watra fosi le fataki. Nee, dat je. Yes au do pinanga santa e absoluut. Maar lek van enzelf taki, de panga watra fosi. Kona do voor Philippus in handelingen naar Ethiopië. 8 vers 36.
Want jaso in handelingen 2, in handelingen 8 jaso, Christus de op onlangak ba. En daarbij de alibi eten, daarbij tegen de discipel na Matthäus 18 dat de moet dopu alla suma. Dat de draai de libi, dat de kisa santa e. Dus yes, Christus ook yes santa e, maar dopu nanga watra fossi. Want mi nanga Petrus, Sister Sankers nanga Petrus, nanga alas masai luku nanga Philippus. Suma be moro safaim dopu. Philippus na de 12 toch? Abe safaim dopu toch? Ja Christus de go op onlangak ba. De discipelen kisa santa e yek ba. Na handelingen 2, na handelingen 8. Fas de discipelen bij de opus mij te kozen. 8 vers 36. 36. Oké. Nog meer wat Johannes. Handelingen de Tori, yes. Nee, loop maar vraag vrouw die. Maar next nee confused. Meestal na des mij confused. Dus er vinden de valse lezer des mij hier. Next nee spreken en schrift tegen. Officieel moet aan spreken en schrift tegen. Maar je verstaan. Of sa die hier of desma na you e pot je beeld die want er je neem aan you e haar conclusie maar de Bijbel e pas precies. Daarom ik amoro buntaki geboren opnieuw bij daarom in lus a Bijbel tak in forget alla de sansa de leri opnieuw. Want de fico lisa Bijbel na ide sa grond tapugino first. Me lek yo go verfi wan oso sister. Da a oso be apa ouro verfi en tapu nanga met dote a verfi piri. Im kraba her verfi dat puru fosi. Wassen nanga hoge druk, schuren en kokkerin voor zich. Dan je pot wat aan je verfi. If je verfi en tapu gewoon zelfs. Den zijn voor pirfa don daar. Voor zich is pirfa don kobo voor zich is her verfi bruin blaka fisti. Pise pirbaka bena want today. Nee, in krievers staan voor de valsheid. Eerste stap naar alle de nonsens hier in de christenkerk die lei. Dat je leert opnieuw. Meestal dat ik des mij op een soort vragen toch. De moks alleen aan het troef gado dat de doen dat de Barta ko je Bijbel spreken zegt tegen no. Lees hè. Ko luku jaso sister. Yes, Johannes dopu nanga watera, maar Christus dopu nanga santa yes. Nee, Christus di sabala sani, sa is dona reti an se even patay gutak yo, u dopu desma nanga watera, da mogi wa santa e. Nee, di baka Christus op go melanga ko sa Philippus bedu. Handelingen 8 vers 36. Te lees vanaf begin dat je staat in Philippus we met een Ethiopiër, want maar ik moet of Ethiopië sabe kon naar Jeruzalem. Dat pe Philippus spreek igen, maar begrijp alleen, nee sa dedu. Die dem bem dena passi. Dem ben kon na wan watra. Na wansan? Na wan watra. Ma watra ne tal moro wan sons tak ginaf do panga watra moro wan na yo, na suwa be do panga watra no na hando plek da yo kisa santa yo. Mi saba leri dat to. Nee, de kona wansan? Dem kon na wan watra. Nee, samsa. En da basi fuda moni camera beng taki. Taki sang. Luku watra jakaba. Sandape? Luku watra jakaba. Dus nanga watra do point. Lazy. Sande tapu mi funo teki dopu. Dus sai tapa ma fano tek dopu. Watra nanga watra de dopu. Taka man taka luku watra dape zeker wan kriki of so de shi. Tak yo, ku watra dape me ka teka dopu no sai stop me no. Lazy. En Philippus ben taki. If you bribi nanga you heri hati. If you bribi nanga you heri hati. You can take him. Dus alla des masa be aksi dopu vraag voeti de na sem sani. If you bribi werkelijk nanga you heri hati, sai kan do. You can take him. En aben piki taki mi bribi dat Christus de da picking fugado. Taki Christus na gado. Taki Christus de da picking fugado. fugado. Jezus is God. Christus de da picking fugado. Christus na picking fugado. Lazy. Vers 38. En aben commanderi dem tapu futapu dawagi. En alla tu fu dem ben staka gona ini da watra. Ja Christus de go op onlangak ba santa ye kwade tap onlangak ba en de sap faim dopu, de sap faim kisa santa ye. Faye kisa santa ye sa Christus fa pu Johannes betaki in Markus 1. Te tek dopu nanga watra. Da je soort tak je arki de opdracht voor Christus. Da ogia santa ye ya. Want dat we lezen in Johannes 14 vers 15 tak je lobby mi hoor mi commanderen of de commanderen voor Christus na tek dopu nanga watra. Fysiek onderdompeling chukuli. Lazy. Philippus nanga da basi fu da money camera. Bedusan. En aben dopu hem. Asaka go ina watra en de dopu. En lazy go doro. Vers 39. En din de ben komapo in da watra. Da yeye fu masra ben teki Philippus chari hem go we. Baka de dopu ne a yeye do en wora ko de stay dopu da yo kise ai.
Aye het sa Philippus go. Teleportation die kan taki. If I do een fout sani, aye boko teken. Want de man voor IUIC leers met taki nanga GMS in afdopu nanga watera. If Philippus be do een fout sani, ta dopu amanga fysiek watera. H2O. Aye boko teken chagwe. Kan de bliksem ben na teki. Upika vraag wie zuster Sanda. Sana na baka. Sankes. Upika vraag wie zuster. Kan de uno communicatie hebben. Ko jere voor upika vraag wie. Is het duidelijk? Nadat hij bewan jere of kan de uno begrijpen vraag wie. Sankes ko arki. Tijdens we wachten voor duidelijkheid geeft tot ik een vraag. Hoe betaigi taki? Go naar Romeinen 13 versie. Baka we horen jas. We londen de tekst even stel voor samen rola. Toen om horen tom silanga. Kopika vraag van vrouw die zie we bar alles maar bless odi want vrouw bij actie vraag heeft una pika vraag van holy nazi. I mean ons maar holy nazi. Opo jas oké maar vrouw bij actie was aan. Hoe bar bardang sa. We baron bless odi alles maar. Wie speel de pe tang. Me baron bless odi mi ma. Ja, beterschapmoeder. Ja, mama ik ook gaan die twee. Mama ik vier want to hensje moeder is leeftijd. Ja, mijn mama daar lange tabiki we begi God over bless you. We begi God over bless alla de sisa. Als we saptakate dis hebigi de zusters extra. We begi God over bless alles maar toe. Yes man. Berdafel kan het tak min over gita vrouw. Nooit berdafel kan nooit over gita vrouw toch. Ja man. Lees hem mee. Koos je zijn zuster. Jeremia? Dat toch? Jeremia 20 vers 14. Sanskriet dat. Nou, Jeremia heeft Luca die zei maar binnen. Lees hem. Jeremia 20 vers 14. Fluku. Sabi goed. Je afvraagt je na over verjaardag day no? Voor lees dat tekst is. Fluku for that day disi mi mama be making me. No make that day disi mi mama be making me. They one blessed day. Lees. Fluku for that man disi benchari nyusu gimi tata taki one man pikin ben geboren gi you. Lees. En abe meki hem kisi prisiri. Lees. En meki da suma dati de leki dan foto disi masra ben trowe. Lees. En anoben kenki praxeri. En meki hem yere da krei na mamantem en da bari na minri day. Lees. Because anoben kiri mi na ini da bere na ini mi mama bere. Yes, lees. Efu dati mi mama. Lees dat tekst dat hij toch lees. Of dat kan op een keer mee naar in de bere. Because vers 17. Because anoben kiri mi na ini da bere na ini da mama bere. Efu dati mi mama ben sa de mi grebi. Lees. En abe tang nanga bere futego. Lees. Soms maar ik gebruik een tekst die ze voor takken Jeremia e fluku verjaardag. A tekst die snap zo zeer ons aan te maken naar een verjaardag. Die ze Jeremia bij fluku bij taki over a pina sa Israël bij pina en taka liferano bij geboren. Fa fushi a pina fen volk fushi a fasi fa de uma pikin fu Zion kotang a fasi fa de blaka mananga de inbe be libina tenda tena chocho sa de be chocho in Babylon da li for mi be de fu be sha pina dis na de le fa de bigis ma fu be jump fa slav boto go kir des refina wata na so wan san Jeremia be taki abe shi abe hebi gen tum si fu shena nge ai na so u jazo e firi te we shi des ma fu pina te we shi fa we libanga o servi Israel libanga servi fa de heide ne libanga we shi tak we begi boy sai de mi ko bora fu de chocho ja. Dus na zo'n san profetie en dan Jeremia bij taki in klaagliederen. Na Jeremia schreef klaagliederen. Als dit nou een klagen in liederen fasie. Want gemet zei de we chocho soba, zei de we pinas we. Sabi zo'n san. Maar yes, verjaardag de aan san fu vier echt. Lek fades my vier na grond tap disi. Wa op one les fen was senengi if you want sabo voor verjaardag day. Fini wap one les hoe de bardanga saf 12 lo nee 4 verjaardag uitbundig. If je wants maar de 4 verjaardag blaas make a wish. Happy birthday en ons abatru. Of a jong winnaar true of a do sawani. Deze zal dit no bij 4 verjaardag. Nee, maar a tekst die doe vier meer ja. No bab speciaal te maken na verjaardag want je zie abe elkaar voor dede.
Ali voor abe de deen en mabere da mabede grebi na fu ala desan sabeshi na nga chocho na nga slavernij sabeshi want na inscrif klaagliederen te lees jago miti na nga klaagliederen da je ta ka be klagen fu a situasie van volk na nga tranga je na nga pina na nga slavernij ala de chocho a laagheid a heel volk sabe de teke a stof samen maar fu even na in Haiti na doti cake de musenyang with my loi de bakatap asina fala de sandat Jeremia be kreeg ali voor mi no be mekiera ali voor mi be de deed mi magrebi dus daarover heb je het precies maar nee zuster sabi goed asansa dus mijn birthday bash is eigenlijk een zonde is leven te uitbundig pe a poor money voor Libi want zij psade verjaardag boem tede hoorde bigi verjaardag is op tijd en ik bang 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 zij psade is ali te nog bij 4 verjaardag uitbundig zo. Next op Safis don dai boru wan sanda I denk aan deze geboren. Net no ser nang maar hoofdzaak uno ne 4 verjaardag. Ja, zuster Susanna sabi goed, zuster Susanna poteng ba over verjaardag. Check haar video dat dai va vraag vir no piki boom, dat je begrijpt zij doen ne 4 verjaardag, maar om theologisch te zijn en om niet van de mij takasa niet om van de mij kara woord te bakken en om geen eisegesis of exegesis toe te passen aan Gods woord, dat is toevoegen en uithalen, toevoegen en bijzetten. Dus om dat niet te doen, maar dat nou zozeer te maken naar een verjaardag, zei Jeremia bij tak over, maar check our video dat zuster sabi good and leave one comment gi uno if you no begrijp ons en if you have een vraag moro send one message you we bar alles mon bless you die nieuw ne 4 verjaardag en if you be 4 verjaardag ooit a ino gwa hel zorg goed dat ino go poor money verdwaal if you want doen een boonsan tapi verjaardag toch des maar een 4 verjaardag toch uitbundig toch teka money saibo paya ben saibo bayala de sopi saibo bayala de short saibo bayala de ben foko seki bele pimi di futu yo bali low sani I'm a queen really blonde with teka money dat dai ka de baranga de saf 12 lo da we yep you fugo doneren boom boom ala de fufuru doner fu de man wo investeren in boom gezondheid medicijnen mentale training gion op ching in de tehuizen sa de be verkracht san siki da hospital juer voor da strati da wo giden amonifi dat sai bo birthday bash da wo giden one long lasting word of gado nga sege van was de sit dem poti se salfu de nga oli gida word giwa money dat karu da wanga yo go de tapa verjaardag maar voor bang bang mi ga do tide na you de bang waarom I volk heb pina de agron tape panya mai want tide na you de you na queen is zelfzuchtigheid dus hoe nee vir verjaardag maar is het verkeerd voor drinken een glaasje wijn tapi verjaardag voor boren patu na ngai families do no mo na lees ons aan vena bij wel zijn je begrijpt. Dus sabi goed look a video van verjaardag sam fini dan even nou duidelijk iedereen sabi actie vragen voor verjaardag check a video dat je zuster Susanna Steve mij op potentie check het en hey college akaba pisi van heritori sana moro belangrijk zijn. Yes, lezen co-lezen dat we bara las maar goedenavond. If je daarna tras even agron tapu, good morning. Ja toch? Want zit niet naar Japan na zei dat de bardanga de Israëlieten zijn naar Papua New Guinea naar Salomon Island naar alle de pres dat voor hun is het al 's morgens zijn. Lees je? Prediker 12 vers 13. Lees je? Meki wiere da kabapisi fuda heritori. Ko yera kawapisi va heritori sanen. Frede gado. Ko frede gado, ko respecteer gado, ko hoorde commanderi fe, ko frede gado, ko lusa taki, ko ga eersa ap fanodu. Ko frede gado. Frede is lobby ook, dus me frede gado, me respecteer gado, me lusa en woto taki. Samoro? En hori hem commanderi. Ko horen en commanderi, ko hoor de wet fe, en de tomorrow bigi wet fu masra gado. Na ko lobby nanga uherati, dusa skrifi en woto, en ko lobby wan trasuma lek fau lobby usrefi bardanga sa wo tampreka san dat so langa uja. Want even preki de commanderi gio. Maar kreses bele hoit san de tomorrow bigi commanderi. Na de to dat wo preki moro furu. U kan su de lezigi o mesan agudisi dati ma lobby wan trasuma lek fau lobby sef na of de moro bigi gebot na tweede plaats ade. A bigi moro ala de trakting gebot srefi kataki. Maar alle de 13 gebod, ze vallen onder het eerste gebod. Dat natuurlijk loop gado. Dus de toegebod dat is eigenlijk alle de gebod. Maar ze gado.
Sakres betaiga mas sana de tomorrow bigi kobot. Lobby masaka do na te hor ala de komande eri fin arke wortu ya lobby bar na ngai salek fai lobby srefi fosi do ogranga wasma wegi de luku if you wan de do na you ibo one wasma e hor bigi bash fesana na you sei pedep chifa to huis na next funya nee dus liba verjaardag dat yes bless you odi lobby ko begi en ko tam fara fu okri ko begi fu gado for nitak de wikit ma fa gron tap dis na hatta fire vuur, bliksem, hagel en zwavel. Lightning en thunder, brimstone en fire. En kom begi gado va bless u, va vergeef u en va uw genade. Voor alla ogrisa we do uno verdini en blessing niet eens. Alla de ogrisa we do ko actie gado. Nange man piki voor uw vergeven voor kan fena blessing ook toe. En alla trasmasa is struggle nange een zonde of een verslaving. Contact uno. Alla berdang sa da sernaja foral sa francais go join the berdaf uno ko join uno ko da ko wake up shalom.